Hi, Eiros dwi, dwi'n big fan o country music a films. Dwi hefyd yn gynghorydd digidol yn M-SParc ac yn gweithio ar y rhaglen Busnes Cymru sy'n rhoi cymorth I busnesau ar draws Gymru. Mae rôl fi'n cynnwys gweithio efo busnesau yn helpu nhw efo websites, social media, digital marketing, SEO a mwy I helpu chi lwyddo online. Hefyd dwi'n delio efo grantiau digidol yn M-SParc sydd yn cynnig gwelliannau digidol os da chi'n llwyddiannus, felly os mae hyn yn ddiddordeb I chi, dowch I M-SParc ar y nawfed o fai i'n Cynhadledd Cyllid ag Arloesi I ddysgu mwy, dyna hefyd barbecue. So come on.